Norsk stjórnvöld ætlaði að gefa Úkraínumönnum orrustuþotur, rétt eins og Danmörk og Holland ákváðu í síðustu viku. Forsætisráðherra Noregs var í Kýf í dag á þjóðhátíðardegi Úkraínu, rétt 18 mánuðum eftir að innrás Rússa hófst. Minnihlutinn í bæjarstjórn Kópavogs gagnrýnir fyrirkomulag við lóðaúthlutun á Kársnesi. Verktakafyrirtæki fékk stóra lóð áður en hún væri auglýst og bærinn hafði milligöngu að fyrirtækið fengi lóð björgunarsveitar. Rússlandsforseti segir Yevgeni Prigozhin leiðtoga Wagner hersins hafa verið hæfileikaríkan mann sem gerði mikil mistök. Talið að leiðtoginn hafi verið í flugvél sem hrapaði í gær. Wagnerliðar syrgja leiðtoga sinn. Gjaldeyristekjur ferðaþjónustunnar draga úr verðbólgu, segir ráðherra ferðamála og vega þannig upp á móti þensluáhrifum. Formaður Samfylkingarinnar segir að full fjármagnaðan kjarapakka þurfi til að halda aftur af launahækkunum í haust. Lóð við Laugaveg í Reykjavík sem staðið hefur auð í 5 ár er athvarf útigangsfólks á nóttunni og leiksvæði barna á daginn, sprautur liggja á víð og dreif. Gott kvöld. Úkraínuher fær orrustuþotur frá Norðmönnum. Þetta var tilkynnt í dag á þjóðhátíðardegi í Úkraínu rétt 18 mánuðum eftir að innrás Rússa hófst í febrúar í fyrra. Björn Malmquist fréttamaður hefur verið í Kýf síðustu daga. Björn, við sjáum að þú ert staddur þarna í hjarta borgarinnar og fyrir aftan þig eru brunnir og illa laskaðir skriðdrekar. Þetta eru væntanlega rússnesk hernaðartól. Jú, það rétt hjá þér. Þetta eru slík tól. Borgarstarfsmenn hér í Kýf hafa verið að koma þessum, eigum að segja, hræjum fyrir hérna á Krestjatík breiðgötunni í miðbænum síðustu daga. Rétt eins og reyndar var gert á þjóðhátíðardeginum í fyrra. Þetta eru sem sagt rússnesk hernaðartól sem að Úkraínumönnum hefur tekist að eyðileggja. Maður sér á skiltum sem að hefur verið komið fyrir á þessum tækjum að mörg þeirra voru tekin eða sprengt nærri Kýf í bardögunum í kringum borgina í febrúar og mars í fyrra. Núna eru þau hérna til sýnis. Og að senda mjög ákveðin skilaboð, ekki bara til almennings í Úkraínu, heldur líka til Rússa um að það borgið sig ekki að ráðast inn í Úkraínu. Ég labbaði hérna framhjá í dag, þá voru þúsundir byrjaðir að labba hérna framhjá og skoða þessi tól og tæki og mannfjöldin ekkit minni núna, sýnist mér. En það ekki skipulaðar fjöldasamkomur í Kýf eða annars staðar í landinu? Nei, af augljósum ástæðum, út af mögulegum loftárásum Rússa og reyndar gullu hérna loftvarna flautur við í Kýf í dag en það var þá engin sérstök hætta á ferðum í það skiptið og reyndar verður að segja að Kýf frekar vel, svona hlutfallslega vel varin fyrir loftárásum kannski betur heldur en margar aðrar borgir í Úkraínu hérna mjög mikið af fólki, hérna eru tónleikar, þeir heyri kannski hávaninn það verið aftan mig það hefur verið svona fólk að syngja og dansa hérna verið aftan mig og þó hafi ekki verið hátíðahöld í annars staðar í Úkraínu þá mætti Zelenskyj forseti Úkraínu til messu í dómkirkju hérna í borginni ásamt eiginkonu sinni og hann hvatti síðan landsmenn til að missa ekki trúna á sigur í þessu stríði gegn Rússum. Og norski forsetisráðherrann var gestur hans í dag og kom færandi hendi. Jú, Jónas Gahr Støre kom hingað í heimsókn, hann dúkkaði hér upp, það er svona ríkti talsverð leynd yfir þessari heimsókn, hann byrjaði á því að fara um borgina og fór til dæmis til Bucha, úthverfisins, þar sem að rússneskir hermenn eru sakaðar að hafa unnið voðaverk á fyrstu vikum stríðsins. Hann ræddi síðan ákvörðun Norðmanna að gefa Úkraínumönnum F-16 orrustuþotur sem að þeir hafa reyndar lengi óskað eftir. Norge har allerede bistått i trening og opplæring av ukrainere som kunne fly og operere F-16 fly. Og vi har i dag varslet at vi også tar sikte på å donere et antall fly til det som skal bli et fremtidig ukrainsk flyvåpen. Vi har et lite antall igjen. F-16 jo et fly vi ikke nå lenger bruker. Vi har solgt et stort antall til Romania. Men vi kommer til et lite antall igjen som skal bli en del av det som europeiske land bidrar med. Björn, eitthvað vita nánar þessa ákvörðun Normanna?
Ekki engin smáatriði. Störri sagði í yfirlýsingu í dag að frekari upplýsingar yrðu gefnar út á næstunni eins og hann orðaði það. En sko norska ríkisútvarpið telur að norðmenn muni senda á milli 5 og 10 orrustuþotur. Noregur verður þannig þriðja Evrópuríki til að stíga þetta skref. Danir og hollendingar hafa þegar ákveðið að senda hingað orustu þotur og reyndar er umræði í Svíþjóð núna um að taka þessa ákvörðun þótt að þeir séu ennþá frekar svona hikandi hvað þetta varðar. Einmitt. Takk fyrir þetta Björn Málkvist í Kýf, höfuðborg Úkraínu. Þá hingað heim. Minnihluti bæjarstjórnar í Kópavogi gagnrýnir meirihlutann fyrir að úthluta eftirsóttum lóðum án auglýsingar. Bærinn keypti lóð af björgunarsveit sem hafði áður neitað að selja þessum verktökum og afhendi þeim síðan lóðina. Lóðirnar eru á reit 13 og svokölluðu þróunarsvæði Kársnes í Kópavogi. Þar gert ráð fyrir 150 íbúðum. Minnihlutinn gagnrýnir meirihluta Sjálfstæðisflokks og Framsóknar fyrir að ráðstafa lóðum bæjarins til einkaaðila án útboðs. Megin reglan að þær séu auglýstar í 2 vikur. Það var ekki gert í þessu tilviki. Það snýst það að það eru sérst fjárfestar sem að kaupa upp lóðir hérna á þessum reit og eiga þá rúmlega helming en Kópavogsbær rest. Og þær lóðir sem að Kópavogsbær á, þær eru með þessu samkomulagi afhentar fjárfestunum án þess að þær séu auglýstar eða nokkur annar eigi möguleika á að koma þar inn. Á einni þessara lóða stóð hús Hjálparsveitar skáta í Kópavogi. Kópavogsbær hafði milligöngu að kaupa lóðina og afhenti hana svo verktökunum. Sem sagt fjárfestarnir reyndu að kaupa húsnæði skátana af þeim og þau náðu ekki samkomulagi verð. Þannig að það voru óskað eftir að bærinn kæmi inn í málið. Og Kópavogsbær gerir sér samkomulagi við skátana að afhenda þeim annað húsnæði, nýtt húsnæði og fá þetta í staðinn. En kostnaður bærins við þanngjörning eru rétt undir 800 milljónir, 796 milljónir. Svo selja sérst, þetta já, á í kringum 500 milljónir, þannig að þetta er í kringum 300 milljón króna tap bara á þeim gjörningi. Fyrirtæki sem keypti lóðirnar og mun standa fyrir uppbyggingunni heitir Fjallasól. Það í eigu Mata systkinanna svokölluðu, en þau eiga meðal annars leigufélagið Ölmu. Já, ég tel reyndar að minnihlutinn sé hér að slíta, má segja í raun aðstæður algjörlega úr samhengi. Vandinn er sá að og meginreglan er sannarlega sú að við úthlutum með auglýsingu, en hins vegar á þessu svæði var hluti af bæjarlandi skörun við fasteignir lóðarhafa. Og til að tryggja heilstæða uppbygging á svæðinu, þá var ekki annað hægt en að útlita með þessum hætti. En hins vegar var tryggt það að við værum sannlega að fá markasverð fyrir lóðina. Spurð af hverju bærinn ákvað að hafa milligöngu viðskiptin, svarar Ástís. Aftur þarf að horfa á heildar skipulag svæðisins. Þannig er gert ráð fyrir að borgarlínan gangi í gegn. Og það lá alltaf fyrir frá upphafi að það yrði að skerða lóðamörk, þannig að lóðina. Þannig að þess vegna auðvitað er einhver afsláttu þarna. Rússlandsforseti vottaði aðstandendum Yevgenís Prigozhins leiðtoga Wagner hersins samúð sína í dag og sagði hann hafa gert mistök. Talið að Prigozhin hafi farist í gær þegar flugvélans hrapaði til jarðar. Prigozhin féll í ónáð hjá stjórnvöldum í Rússlandi eftir að hafa ítrekað gagnrýnt aðferðir í hernaðinum í Úkraínu og gert uppreist sem lauk með samningi að hann fari útlegð til Belarús. Hrap flugvélarinnar í rannsókn en orðrómur á kreiki að hún hafi verið skoti niður eða að sprengja hafi verið borð. Nú stóttu takkuði að baknúðu og takk búð í fjó. Smörðu sem mjög búið búið. Skoðu pasturálsir. Тише, на него много навалилось с этим мятежом, прочее. Þjóðarleiðtogar á Vesturlöndum telja einnig margir að þetta hafi ekki verið slys, enda algengt að andstæðingar rússneskra stjórnvalda hljóti dularfullan dauðdaga. Я думаю, все осведомлены, кто имеет отношение. Rússlandsforseta og Prigozhin var vel til vina árum saman og auðgaðist hann af viðskiptasamningum við ríkið. Ekkert heyrðist frá Pútínu málið fyrir en síðdegis í dag. Прежде всего хочу выразить слова искреннего соболезнования семьям всех погибших. Это всегда трагедия. Þá sagði Rússlandsforseti að Prigozhin hefði verið hæfileikaríkur maður sem hafi gert mistök. Málið verði rannsakað ofan í kjölinn. Talið að 25.000 manns margir fyrrum fangar hafi verið í Wagnerhernum. Stuðningsmenn hafa minnst leiðtogans við höfuðstöðvarnar í Sankti Pétursborg. Þetta er kakka potirjæt atsa, grúba að gavarja, mátti sér. Hún búið þannig að sem, þannig að
Все всегда ждали, что скажет дядя Женя. Rósa Magnúsdóttir, prófessor, styrkir þetta stöðu Pútins? Sko, sumarið hefur verið mjög erfitt í Rússlandi, alveg frá þessari furðulegu valdaráns tilraun Prigozhins í júní. Við erum að sjá dróna árásir í Moskvu, rúblan hefur veikst verulega og svo hafa svona stórveldsverkefni eins og tunglfarið Luna 25 mistekist. Þannig að Pútin auðvitað að gera þetta til þess að sýna að hann muni ekki láta svona tilburði líðast, að hann muni refsa þeim sem að niðurlægan eins og Prigozhin gerði. En ég held í raun að þetta muni hvorki veikjani styrkja Pútin, við sjáum bara harðstjórn Pútins áfram í sömu mynd. Margir harðskeyttir stuðningsmenn Prigozhins hóta hendum, er hætt á að verði eitthvað stigmögnun? Sko, við erum eiginlega enn og aftur komin á þann stað að við erum, að það fer ekki alltaf alveg saman það sem við vonum að gerist, að til dæmis að Pútin verði komið frá og það sem kannski líklegra að gerist. Og sko, Prigozhin var ekki eini leiðtogi Wagner-hópsins sem lést í gær, þannig að Wagner-liðar eru tiltölulega leiðtogalausir og svo hefur verið unnið að því hörðum höndum í allt sumar að fá þá til liðs við rússneska herinn, auðvitað til þess að reyna að koma í veg fyrir uppreisn í Rússlandi. Var Wagner, var Prigozhin sjálfur vinsæll meðal almennings í Rússlandi? Sko já og nei, hann var ágætlega vel liðin í skoðanakönnunum í maí, kannski ekki hægt að tala vinsældir, hann kannski óttablandin virðing, en eftir uppreisnar tilraunina í júní að þá misti fólk svolítið álit á honum því að hann færði stríðið auðvitað nær fólki en verið hafði og fólki fannst það óþægilegt. Að lokum, er þetta að segja til það hvort að þetta geti haft áhrif á hernaðin í Úkraínu? Nei, sko, Rússland greinlega áfram í mikli vörn, bæði hernaðilega og nú auðvitað líka pólitískt og efnahagslega og Úkraínu menir að fá vopnasendingar sem að vonandi munu hjálpa þeim til að berjast til sigurs. Rósa Magnúsdóttir, takk fyrir þetta. Ráðherra ferðamála segir að gjaldeyristekjur af ferðamönnum styrki krónuna og dragi þannig úr verðbólgu. Hún undrast hækkun á dagvöru og ætlar að leita skýringa hjá fulltrúum verslunarkeðjana í næstu viku. Formaður Samfylkingarinnar segir að huga þurfi að samsetningu atvinnuveganna en mikilvægast sé hvernig brugðist verði við verðbólgu og háum vöxtum strax í haust. Seðlabankinn hækkaði stýrivexti gærum 0,5% og eru þeir nú 9,25%. Forseti ASÍ og formaður VR gagnrýna fyrirferð ferðaþjónustunnar sem sé þensluhvati sem þurfi að taka á. Lilja Alfreðsdóttir viðskiptaráðherra sem yfir ferðamálum sagði í útvarpsfréttum að áætlaður fjöldi ferðamanna í ár væri svipaður og 2018 og sá mikli gjaldeyri sem komi með þeim inn í landið minnki verðbólguna því hann styrki krónuna. Sko það er margt sem er að í íslensku hagkerfi og auðvitað þarf að huga að samsetningu atvinnuvega á Íslandi og við samfylkingin skorumst ekkert undir umræðum það. Þar þurfum við líka að tala húsnæðismarkaðinn, skattheimtu, virka velferðarstjórn. Það snýst það bara hvernig við stjórnum til næstu 10 ára. En mér finnst skipta máli núna, hvað gerum við í haust til þess að leysa úr þessum vanda, úr þeim vanda að almenningur hefur ekki trú á því að pólitíkin geti leyst stöðuna og þar erum við að horfa á kjarapakka sem til að mynda samfylkingin hefur áður kynnt og við munum halda fram að berjast fyrir. Það þarf að koma bara með full fjármagnaðan, kjarapakka, kjarabætur fyrir verkalýðshreyfinguna til að halda aftur launahækkunum núna í haust. Viðskiptaráðherra sagði athyglisvert að samkvæmt peningamálum Seðlabankans hafi dagvara hækkað 12,2% frá sama tíma í fyrra. Á þeim tíma hafi gengið styrst 6,6% og verðbólga í heiminum minnkað. Sterkara gengi ætti að skila sér í lægra vöruverði. Hún hyggst funda með fulltrúum helstu verslana og fleirum í næstu viku til að fá skýringu á þessu. Helsta verkefnið síðan á verðbólgu niður, svo vextir lækki. Formaður Samfylkingarinnar segir að ef ríki gerir minna í baráttu verðbólguna, þurfi Seðlabankinn að gera meira. Þannig að stóra spurningin hvernig brugðist við á þeim enda, pólitíska endanum, til að draga höggið af þessari vaxtahækkun á venjulegt fólk. Og síðan þarf við þetta líka að fjármagna allar þar bætur sem að koma á móti. Í alfaraleið við Laugavegi Reykjavík er lóð sem hefur staðið auð í 5 ár. Borgin hefur beðið lóðahafa að hreinsana. Í draslinu þar má finna sprautunálar og börn komast hæglega inn á lóðina. Í lok nóvember 2018 var Laugavegi lokað á kafla því húsi sem þar stóð var flutt á lóð við Hverfisgötu. Í febrúar 2019 var gefið út byggingaleyfi fyrir nýju húsi með mörgum íbúðum. Síðan hefur ekkert gerst. Nema þá að nokkrum sinnum hefur kviknað í á lóðinni eins og 2020 og minniháttar eldur kom þar upp í vor.
Þótt lóðin sé afgirt er lítið mál að komast inn á hana. Hún er í rúst og hefur verið árum saman. Þarna eru fleti eins og einhverjir hafi sofið þarna og líka notaðar sprautur sumar með nálum. Atvinnurekendur í nágrenninu sjá útigangsfólk þarna á kvöldin og á nóttunni en börn að leika á daginn og hafa áhyggjur af að börnin geti farið sér að voða. Fréttastofan lét lögreglun á höfuðborgarsvæðinu vita af ástandinu þarna í dag og hún ætlar að athuga málið. Hjá umhverfis og skipulagsviði borgarinnar gat enginn veitt sjónvarsviðtal í dag. Samkvæmt upplýsingum þaðan hefur byggingafulltrúin verið í málinu, hann er í sumarfríi og enginn annar til viðtals. Byggingaleyfið er fallið úr gildi. Byggingafulltrúi hefur ítrekað krafist þess að núverandi eigendur lóðarinnar hreinsana, tryggja að enginn komist inn á hana og að niðurri verði klárað. Nýverið lét fulltrúin lóðar hafa vita um ábendinga úr næsta umhverfi lóðarinnar ófremdar ástandið. Fyrirtækið Langisjór hefur svarað fyrir lóðarhafan. Langisjór er móðurfélag meðal annars Mata, Ali og Ölmu íbúðafélags. Þeir fulltrúar í umhverfis og skipulagsráði borgarinnar sem fréttastofa náði sambandi við í dag gátu ekki veitt viðtal. Orkuskipti nást ekki hér á landi fyrir árið 2040 eins og ríkisstjórnin stefnir að. Þetta kemur fram í raforkuspá sem Landsnet kynnti í dag. Spáð er að orkuskipti náist fyrir 2050. Ástæðan er að þróun á flugvélum og skipum sem ganga fyrir rafmagni eða rafeldsneyti gengur hægar en vonast var til. Þá kemur fram í spánni að ætli Íslendingar að klára orkuskiptin þurfum við að tvöfalda raforku framleiðslu. Guðmundur Ingi Ásmundsson, forstjóri Landsnets, segir mikilvægt að huga að fleiri virkjanakostum sem fyrst. Mikill viðbúnaður er við Fulton fangelsið alræmda í borginni Atlanta í Georgíu í Bandaríkjunum. Þar gefur Donald Trump fyrirverandi Bandaríkja forseti sig fram síðari kvöld við yfirvöld í ríkinu vegna ásakana að hann hafi ætlað að snúa við úrslitum forsetakosningana fyrir 3 árum. Trump kaus að taka ekki þátt í fyrstu kaplaðum republikanaflokksins fyrir forsetakosningarnar á næsta ári sem haldnar voru í gær. Til hvers að taka þátt þegar ég með 50-60% að fylgi á mótframbjóðundum mína sem eru með 1-2% að fylgi, sagði Trump í viðtali við Tucker Carlson sem sjónvarpað var á sama tíma og 8 frambjóðendur freistuðu þess að ná athygli stuðningsmanna flokksins. Þeir 8 sem tóku þátt í kappræðunum í gær voru beinir að svara því hvort þeir myndu styðja Trump yrði hann sakfelldur fyrir dómstólum. Whether or not you believe that the criminal charges are right or wrong, the conduct is beneath the office of President of the United States. Milljarðamæringurinn og andanumbæðurinn Vivek Ramaswamy hefur sótt í sig veðrið. Hann trúir ekki á loftslagsbreytingar og andvígur meiri fjárútlátum til stríðsins í Úkraínu. We should use those same military resources to prevent across the invasion of our own southern border here in the United States. So the reality is America less safe. You have no foreign policy experience and it shows. And you know what? Í mars hafði Trump 44% af fylgi, 12% meira en Ron DeSantis, ríkisstjóri Flórída sem kom næstur. Í gær sýndi meðaltal kannana að munurinn væri 37%. We have to look at the fact that 3/4 of Americans don't want a rematch between Trump and Biden. And we have to face the fact that Trump is the most disliked politician in America. We can't win a general election that way. Lífi og list Ragnars Kjartanssonar myndtökvara er fagnað á sýningu á verkum 12 samtímamanna hans. Ragnar hefði orðið 100 ára í ár. Efniviðurinn er fjölbreyttur. Á sýningunni er meðal annars verk unnin úr bílapörtum. Á sýningunni Samspil á Korpúlstöðum og sjá verk margra fremstu höggmynda og leirlistamanna Íslands. Raunar vina, vanda og samstarfsmanna Ragnars Kjartanssonar höggmyndalistamanns, en hann hefði orðið 100 ára með bygg mánaðarins. Tilefnið er í sjálfsir að fagna því, en auðvitað líka hans svona mikilvæga samstarfi við aðra listamann. Þetta er náttúrulega mjög fjölbreyttur hópur og myndtakar voru hér í 20 ár, frá 73 til 93 þegar við fluttum hér um Myndgötu, þannig að það var mikil vinátta og samspil. Auk Ragnars eiga 12 samtímalistamenn hans verk á sýningunni. Elsta verki er rúmlega yfir 60 ára gamalt og yngsta verki bara gert þessu ári, sko. Inga, það segir okkur frá þínum verkum á sýningunni. Já, þetta eru verk sem eru gert hérna á Korpstöðum, reyndar ekki alveg í gær, en það var 91, sko. Mm-hmm. Og mér fannst það bara tilvalið, þau eru gerð úr bílahlutum mm-hmm.
og eru sem sagt, já, leikur með form á móti þau formi sem er fyrir hendi. Þetta eru allt mjög ólíki listamenn í sjálfum sér sko, og vinna náttúrulega bara frábær verk og eru öll starfandi og allir unnu þessir listamenn hérna í húsnæðinu. Hvað var að gerast 1960 þegar þessi verk voru gerð og hvernig þróaðist svo síðan samspil myndlistamanna sín á milli og það sjáum við pildið finnst mér í þessar sýningu. Og við erum svolítið að fókusera á sko, þessa samstöðu listanna og þetta, við getum kallað þetta félagslega rými sem listirnar eru líka. Því auðvitað í svona mikrosamfélagi eins og okkar, þá skiptir það að hjálpa hvert öðru og aðstöða hvert annað mjög miklu máli. Hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Herru, það eru stýrivextirnir sem eru langt í frá hognir í steini eins og við sáum hér í verkunum rétt áðan. Þeir voru hækkar í gær og eru í hæstu hæðum. Verkalýðsforystan, hún kennir ferðaþjónustunum og vill að stjórnvöld grípi í taumana. Við ætlum að ræða þetta við Finnbjörn Hermannsson og Jóhannes Þór Skúlason hjá Samtökum ferðaþjónustunar. Svo ætla Guðrún Sóley að kíkja upp í Hamraborg sem listamenn hafa tekið yfir. Við sem ekki að því, takk fyrir þetta Bæstinn. Lítum þá til veðurs. Blíðskapaveður var í dag og heldur áfram á morgun en þó þykknar smá saman upp vestan til á landinu með vaxandi sunnanátt. Það verður bjartara austan til og líklega fer hámarkshitinn þar vel yfir 20 stig enda mjög hlýtt loft yfir landinu. Það fer að rigna annaðkvöld vestast á landinu. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer yfir veðrið næstu dagaloknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér um í kvöld. Breiðablik er í góðri stöðu eftir fyrir leiksinn gegn Strúka frá Norður-Makedóníu að komast í riðlakeppni sambandsdeildar Evrópu í fótbolta. Heimsmeistarar verða krýndir í fimm greinum á HM í frjálsíþróttum í Budapest í kvöld. Og heimsmeistaramót Karla í körfubolta hefst á Filippseyjum, Japan og Indonesia á morgun. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Þá ætlum við næst að rifja upp helstu atriði frétta. Norsk stjórnvöld ætla að gefa Úkraínumönnum orrustuþotur, rétt eins og Danmörk og Holland ákvaðu í síðustu viku. Forsætisráðherra Noregs var í Kýf í dag á þjóðhátíðardegi Úkraínu, rétt 18 mánuðum eftir að innrás Rússa hófst. Minnihlutinn í bæjarstjórn Kópavogs gagnrýnir fyrirkomulag við lóðaúthlutun á Kársnesi. Verktakafyrirtæki fékk stóra lóð áður en sem væri auglýst og bærinn hafði milligöngu að fyrirtækið fengi lóð björgunarsveitar. Rússlandsforseti segir Yevgeni Prigozhin leiðtoga Wagner hersins hafi verið hæfileikaríkan mann sem gerði mikil mistök. Talið að leiðtoginn hafi verið í flugvél sem hrapaði í gær. Sérfræðingur í málefnum Rússlands segir þetta hvorki styrki né veiki stöðu Rússlandsforseta. Gjaldeyristekjur ferðaþjónustunnar draga úr verðbólgu, segir ráðherra ferðamála og vega þannig upp á móti þenslu áhrifum. Formaður Samfylkingarinnar segir full fjármagnaðan kjarapakka þurfi til að halda aftur af launahækkunum í haust. Lóðið Laugavegi Reykjavík sem hefur staðið auð í 5 ár er athvarf útigangsfólks á nóttunni og leiksvæði barna á daginn sprautur liggja á víð og dreif. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn en þessum fréttatíma lokið. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Hrísebræður á Bretlandseyjum. Matgæðingarnir Adam og James ferðast Bretland og töfra fram kræsingar sem eru vinsælar þar í landi. Popstjörnur á skjánum eru heimild.